Һәр берегеҙ ауылда аңлатыр, аңлатыу эштәре алып барырға тейешһегеҙ. Башҡорт теле республикабыҙҙа, республикабыҙҙа мәктәптәрҙән ҡайҙа ғына булмаһын, бигерәк тә инде министерстволарҙа, аппаратта, Аҡ йортта, чиновниктар тарафынан иң беренсе улар белергә тейеш. Әгәр ҙә беҙ шуны талап итмәйбеҙ икән, беҙҙең телебеҙ Ҡара ишек, ниндәйҙер черный дыра. Башҡорттар ауылға киләләр ҙә, шунда юҡ булалар. Нисектер творение булып сыға. Нисектер башҡорт шундай шул яҡтан көсһөҙ, көсһөҙ тип әйтәйек. Шул нығыраҡ, көслөрәк булайыҡ. Ярай, ҙур рәхмәт. Бигерәк тә әсендерә инде мына шул ағайҙар тип әйтке лә килмәй, ул менән өҫтә ултырған чиновниктар. Уларҙың шулай итеп сығыш яһауҙары, тел нәмәгә ул? Ҡустым, буш менән, юҡ менән булма. Һин анда йөрөмә, ул бит һинең өсөн кәрәкмәй. Ана, донъя икенселәй үҙгәргән, хәҙер икенсе темпта йәшәйбеҙ. Заманса ҡарар кәрәк тип. Юҡ, ул заман ни булыр, ә телебеҙ ул үҫешергә һәм булырға тейеш. Яңы бер апай ҙа мына өҫтәмә индергәйне. Теле юҡтың иле юҡ тип түгел ти, ә теле барҙың иле бар. Ысынлап та. Улай тиһәң дә, былай тиһәң дә була инде. Теле барҙың иле бар. Шуға уйланырға бында урын бар тел хаҡында. Әгәр ҙә Салауат Юлаев һәм башҡа беҙҙең батырҙарыбыҙ шулай тел өсөн янып көйөп, үҙ йәндәрен аямай көрәшкә сыҡҡан икән, нишләп беҙ бөгөнгө көндә законлы рәүештә бер ярты сәғәтлек ваҡытты бүлеп ошонда килә алып, үҙебеҙҙең ризаһыҙлығыбыҙҙы белдермәҫкә тейешбеҙ? Шулай бит, ризаһығыҙҙыр? Шул инде, һөйләһәң күп тигәндәй, әммә телебеҙ беҙҙең йәшәргә тейеш, үҫергә тейеш. Беҙ аны яҡлаясаҡбыҙ, һаҡлаясаҡбыҙ. Һуңғы ҡаныбыҙға, һуңғы тыныбыҙға хәтлем. Нимә эшләптер теге, минең өсөн кемдер эшләргә тейеш, кемдер йөрөргә тейеш. Ялҡаубыҙ, теге башҡорттоң ысын мәғәнәһендәге һүҙе белән әйткәндә. Саҡырып та, йөрөп тә, мына тел тураһында ғына булған ниҙә аңлайһығыҙҙыр. Әй, булды бит әле беҙҙең. Шул ваҡытта мин 2 көн йөрөп мәктәптәрҙән бөтөн уҡытыусыларға әйтеп сыҡтым башҡорт телдәренә. Сығығыҙ, ҡыҙҙар, сығығыҙ тип. Күпселек үҙебеҙҙең битарафлыҡты күрһәтмәйек. Мына беҙ бөгөн ошонда нисә кеше торабыҙ, нисек торабыҙ, нимә һөйләйбеҙ, шул хәҙер үк ҡайҙа, Мәскәүҙә билдәле була. Хан өсөн генә булһа ла килеп сығығыҙ, уҡыусыларығыҙҙы сығарығыҙ тинем. Юҡ. Ниңә беҙ үҙебеҙҙең телебеҙҙән, телебеҙ бер кемдән дә кәм түгел, Рәмил ағайҙың нейен беләһегеҙ, тел тураһында бик күп матур шиғырҙар әйтелгән, ҙур шәхестәребеҙ тарафынан. Ә беҙ оялып, бөршәйеп мына улай итеп, үҙ илебеҙҙә үҙебеҙҙең телебеҙҙе бирегеҙ тип һөйләнеп, ошонда сығып торорға тейеш түгелбеҙ. Туған телдәребеҙҙе һаҡларға тейешбеҙ. Туған телдәребеҙҙе. Бу закон беҙҙең туған телдәребеҙҙе чоҡмаҫҡа тейеш. Шуға күрә үҙ позициясын белдертергә ҡурҡмаҫҡа тейеш. Әйҙәгеҙ, и туған тел, и матур тел, әткәмдең теле, донъяда күп нәрсә белдер. Син туған тел арҡылы, шуға күрә туған телебеҙҙе һаҡлау ул изге эш. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт Рөстәмгә. Мин ҡысҡырам. Повторяйте, ярам? Булды. Бөтәгеҙгә ҙур рәхмәт килгән өсөн. Иҡтисад яғынан Сейчас азат. мин ҡысҡырам, Күкбүре. Дальше знаете что. Күкбүре! Азатлыҡ өсөн! Күкбүре! Азатлыҡ өсөн! Күкбүре! Азатлыҡ өсөн! Рәхмәт.